online manipur YouTube channel na subing bir pamay ampum nang po muka na taram nok seri han badayam na maru iba pawam update thamsage Sugnu da houjik akanba mong da bom yaona khut thok nari loinana BSF ama sokle makhata po paw ngai minna si mayam aduga mathangi update asna 5 IRB dagi lakhi ba nongmei lakpada chennaba taruk phare nongmei kharasu phangle hairi mayam aduga mathangi update asna lilong youth na sendona houjik lilong bazar da mi lising kaya na tholok tuna manipuri saktam kai be yaroi haina asoba mass peace rally ama pangthok li mayam aduga mathangi update asna aram bai tengol gi sekma unit ki commander robin mangang khoirakpam dagini ngasi lamlong bazar da tanrak laga thau hanbiu haiduna rupees lising amasanga bibiramba palendagini haiba masak su takbiramdraba inaw adubu thamoi sengna takachari haina robin mangang na pumdok piri aduga mathangi update asna lisipre ka ngujamdagi lakhachage aikoina lawjaribe individual amana sangba personal items singi wholesale rate sing BP jacket lupa chadret good quality lising amsani hand gloves chamaga kun helmet lupa chahum army su weight 1.2 kg raincoat double layer saniga kun windproof jacket lupa sanipan sleeping bag double and up to -20 degrees Celsius lupa lising amsani single sleeping bag lupa sadret t-shirt half and good quality lupa sani socks good quality 45 rupees normal 30 rupees cargo pen good quality flexible and waterproof lupa sadret para boot shoes black lupa samga liberty hiking shoes lising masam yankai military tactical leather boot shoes lupa lising ani binocular distance 2.7 km lupa lising trong de samga thermal drones lag manga ka makai drone jammer lag ani ke makai thermal scope 28x with 2 sensor 4 lakhs including import charges and GST monocular scope lupa lising taragani pan note price are actual current market rate for bulk order for public awareness only haina lisipria kamuzamna phongdokpiri video sing bibagi damakta mayam pum nong po muka hana thagachari anoba update amati athuba pawgi damakta online manipur YouTube channel na subscribe to biramu thank you